Welcome to the leading site news. Dhentaka along Mirjeng College along dengpho Freshers Meet achaimek kapaman pon. Korkanthi constituency kaparlo pon Dhentaka along Mirjeng College ingdengpho Freshers Meet mate kevang melo charli ariso ejang atum aphan kedeng amei kapaman pon. Dhentaka ahavar along pen penang an arni pen kar-i pon college isi do nangji pu akemang pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Raju Tisso ahin pen kabor-i pon ajok Dhentaka along Mirjeng College vanpisi non ove kimi lo kacharli ariso ejang atum aphan tebok het pen kacharli pon avarsai adim pipon. Lasonsi Dhentaka ahavar along pen Longmirjeng College kedamtang 2021 aningkan ke AAC CEM Doctor Tuliram Ronghang ahin pensi ingpuponlo. Lapen labangso college along lo thanbang atum aphan sitame kehok alo pachirponsi Dhentaka Longmirjeng College lo thanbang pangchengponlo. Lasonsi Dhentaka Longmirjeng College ingdengpho Freshers Meet amei padoponsi aning arong chipiponsi Karbi Anglong nihang nijang pen kachethang klong lunsepo Bijoy Lekthe pensi lunjir parjuponsi ning arong chipipon. Labangso Freshers Meet katalon pon along KAAC EM Raju Tisso lapen Samuel Ronghang, Education Board Chairman, Samelangso ITDP Block lapen Dhentaka Longmirjeng College Principal Doctor Bibison Rongpi lapen Arweng Wings of Hope 4th Edition Magazine Chairman Raju Tisso ahin pensi ingpupon. Lapen penang an kethe keding atum chetongdunsi ingsamjin pen ingdengpho Dhentaka Longmirjeng College Freshers Meet amei ripon long pemelo. Ke chepalong phirji. Seta kebor-i nangji ke methang pen. Lasi dak Sanskrit pen shlok do, "Udyamena hi siddhyanti karyani na manorathe, na hi sutasya singhasya mrughe mrigena." Kepudamji alamthe abangke sher bongkru anta chepadukde amethang adim pen thurthe pulote kechoji aphan ke long un-elo. Laso dak thaksi monit ta jongsi chepadukde pulote ilitum chepaprang un-elo ilitum khei ke. Lasi ilitum non adin akai ke ilitum ansose kecharli nat chingthur ponpe lete komane kaprek akhei ke vangvelo. Ilitum kechengji si ke komat penlo, emethang pen. Lasi pulo, Harivansh Rai Bachchan ji bai pulo, कि मिलते नहीं है मोती, कि मिलते नहीं है मोती यूं ही गहरे सागर पर, कि मिलते नहीं है मोती यूं ही गहरे सागर पर, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। कि मिलते नहीं है मोती यूं ही गहरे पानी पर, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। कि असफलता एक चुनौती है, कि असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करो। कि असफलता एक चुनौती है, उसे स्वीकार करो। संघर्ष का मैदान छोड़कर ना भागो तुम, कुछ किए बिना जय जयकार यूं ही नहीं होती। कि कुछ किए बिना जय जयकार यूं ही नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। Lasi ilitum miso ningke la-an chepaduk pulote ilitum ke monit lang, monit atum abangke speciality pilo, itum ke language do, itum keso, ipu keso ahut ta ipei ipo atum aphan arju. Lasi non ove kimi atum aphan kenangsot abangke pulote kecharli henlo. Seta ining oi meme ke isi alam do, non ove kimi atum ke mobile alongsi lutchok. Kimi kevang atum along abang kepachini. Lapuson isi asai, lasi ladak abangke ilitum aphan hanglo, ilitum vanglo, ilitum Betong orang pidunai, labangso college ansose pachingthurji aphan, osomar atum aphan ansose lo kacharli aning pahangji aphan, lapen ke un-an abangke ili labangso ahavar along ke college ba higher secondary ba high school pusitame ba primary level pen theklong high school, mepha pusitame itum chelangdun nangji, lasi alam Chingthum angbong kaita kachethan punai. Kongkok, labang ke akaprek kali, ilitum Honorable CEM, ke hai Doctor Tuliram Ronghang, eka mohon, ladak ilitum ahavar arat aphan, ladak isi, college kenangsot, alam ahin pen chini damsi, mathasi, aphan penang chingvai rap dinsi, laso Longmircheng College abang nangmanlo, laso aphi tu abang ke, ilitum kadokave cherapdunlo, ilitum MLA ke hai Dorsing Ronghang pen chenglok, ilitum kadokave ladak local MLA, ladak local arat atum cherap chekudun pensi pini labangso college, pini labangso angdeng an ilitum vantheklo. Lalo lasi, pini athe alam, neli ahokpet pen abang ningje, mane dolang hai, mane process bomlo. Ladak ilitum a-college pusitame, jongjung mena college along exam ke chepilong, jitu registration akam, university along. La, ilitum process bomlo, chundapo, ako chunvekpo labang ke, ilitum ini binang ne, ilitum jongjung, ilitum labangso college along masi ilitum porikha pusitame ilitum toklongpo, bang college amen pen tok jongthot, ilitum jongjung Longmircheng college amen pen ilitum exam pusitame tokdunlongpo labangso arni nanglebomlo, ilitum laisi kadokave aphan than pachinilo. Tate ningje isi ke athai avelo, lo kethek nangpo, aru Karbi akhei atum ta lo kethek pipilo. Kecharli aphai ta dopilo. Aru an puse, mane donang helang ko bang. Neli kedamtang atarik si jete ni dublo, Freshers Meet nonson akha, Freshers Meet ladak Nagaon, Karbi students atum si, neliphan le nangkehang ke kali, kata akehai Ritesh Enghi. Iya, akehai. Alangliphan si kehang pu, kata alangli pulo, neli kalom tu ke urpon pon seta nangli jala dak, ketua por, mane pa-ong chonut, ketua por pa-ong chonut, Kechengsi abang ke, nelitum Korkanthi ahin pen, ek pen arat pen arat, arat ahin pen. Nelitum choro pon ingtung, nelitum Honorable CEM ke, alangli nangkehang ajoine pen, nelitum ladak, CEM along, labangso long, labangso college abang, nelitum parjap long, labangso college parjap, nelitum abang ke, Kelangan ari sini jangan rumah, lo, dan jok soton, labangso, ladak, ladak amar bangsi, labangso, ladak amar bangsi, ladak, family atau amar bangsi, kelangan ari sini jangan rumah, bangsi, akhirnya, mane, di kansi, si, in a way, itulah, ong deng, Freshers Meet, labangso pini kapado, labangso kadokave, lo charli ari so ejang si pen, kadokave, guardian atum pen chenglok, harma, bang pen, pen chenglok, parok, ke, Karbi Anglong Autonomous Council, kanon ke chari pon, beda pon bom, Honorable CEM akai Doctor Tuliram Ronghang ajoine pu itum ini, itum matha pon, itum lake, alangliphan, aru le chinguk pusitame mane, bom, kaprek ke avelo, ladak Freshers Meet, ladak chetong, kelangan arat atum ta, adir sana, so jang charli, so jang teman, pagi ko, charli, apa ke, charli siprai, sumar kuman than, kethan, kepari, alam pusitame, chingki chethanlo. Lasi ladak management committee, college management committee, member secretary lo, aja to, principal pen chenglok than, kadokave ladak, ladak arat atum aphan bangta, diri, program, jemalang itu, ani ani theklong. Kechengsi, Terangpi abitung aphan, neli ahin pen nanglitum aphan, kiro kipar lo. Nelitum, Pining an abangke nelitum la Longmirjeng College abangke kevang mi atum aphan kedeng, mate alanglitum aphan kangtung tang labangso amei, mate freshers meet abangke ingdeng pho an pining ke kechok. Lapen labangso amei nelitum ha kecheng pen non pining an labangso amei nelitum kebipon rong abangke choro speaker lo, alangli ha kecheng college, Korkanthi constituency along college do nangji pu anang atum aman pen non college dolo. Lapen osomar atum aphan lapuson amei nelitum kebipon along alanglitum aphan isi platform kipi ason alanglitum ko-ansi kethek ma thekthe ma, alanglitum isi talent sitame lapuson thekpon long nelitum lason freshers meet amei kebi along. Lasi nelitum labangso amei lapuson kebi along abangke nelitum aphan isi, neli choro pon ingtung, labangso amei nelitum college along kebipon abangke nelitum jirpo jirpi lapen dothulang, nelitum aphan lapuson aning kimi pen nelitum aphan lapuson nangkerapdun pon. Choro pon ingtung, nelitum ha kecheng pen non pining an sitame nelitum aphan nangkerapdun dopik, choro ingtung, nelitum education EM in charge akehai Richard Tokbi. Lapen lason athaksi dothulang lapuson kaprek Team Karbi Anglong atum nelitum aphan kerap chekpi. Neli lake kaike ma sitame choro pon ingtung, ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, Honorable CEM. Labangke college aphan ingpu nangji pu pen ilitum aphan Korkanthi along ta college nangji pu pen alanglitum nangchedondun pen college aphan nelitum aphan la salary sitame nelitum aphan la nangpabatdun pen danglok, nelitum aphan kerap chekpi. Thik lason athaksi lapuson Korkanthi arat atum sitame kethe keding atum nelitum aphan kaike mat akerap thepik, well wishers dopik, lapen non ilitum a board chairman itum Sundor sir pen danglok kaike ma over phone pen sitame ilitum chingki thalo ke kaike mate itum aphan ning nangparong, ining nangpathu. Thik lason thaksi Samelangso block along education board chairman Samuel Ronghang, alangli kaike sitame aphan kacharli aphuthak ardi kipik lapen inung nangring, itum ining mang nangring lapuson. Sitame nelitum isivet akesung abangke lalo. Non nelitum bainong abang alam abangsi ningkan isi pen iphong lapusonsi long abang along. Lalo nelitum abangke isi kesung. Lapen non nelitum labangso college non affiliation aphan non nelitum klem. Lapu het mai along kami Chief Patron Raju sir kehai kami itum thang pati pon lo. Lapen nelitum non chesik chedang bomlo. Athe non mati nelitum Longmirjeng College abangke Thong Nokbe college under si non mati. Lasi nelitum ta pining amat kita moning abangke labangso college sitame nelitum registration abangke kiu ning kelo. Lalo.